peut dire qu'ils ont adoré mon discours. Alors, on a avancé. On s'est dispersé et déployé pour atteindre les canons le plus discrètement possible. On a été séparés d'une partie de nos hommes. Je suis parti les rechercher pour qu'on puisse attaquer la batterie principale ensemble. Il doit bien y avoir quelqu'un en vie, là.
Ils sont tous morts. J'arrive trop tard. On peut jamais s'enlever cette pensée de l'esprit. Troupes allemandes et barrage droit devant. Je dois surtout pas me faire repérer par ces patrouilles. Was zum Teufel soll das werden? Là, des soldats allemands. Überall nachsehen, los! Aufhören zu quatschen und die Augen aufmachen! Seht euch auf! Hinten! Seid doch alles gefasst! Ça m'étonnerait qu'il y ait des survivants ici. Sie sind hier! Irgendwo! Meldet euch, wenn ihr sie seht! Heute ist euer letzter Tag auf Erden! Les victoires sont des îlots sur une mer de sang. Et nous, on navigue sans rien voir à l'horizon. J'ai besoin d'aide! Allez! Salopard! Grenade! On devrait y aller! On doit avancer! En avant! Allez! Avançons!
ist der Krieg für euch vorbei! Ihr seid frei! Wir haben Feiern! Darf ich mal in der Luft? Attention! Grenade! Signorez-moi! Portez-vous!
mon Dieu! Merde! J'ai besoin de couverture par ici! Je recharge! Prenez ça! Montrez-le, Bobo! Battons-nous jusqu'au bout! Mais qu'est-ce qui se passe? Ouvrez-moi! Je dois recharger! Allez! Pas de piquet! Merde! J'ai balancé une grenade! Avançons la ligne de front! En avant! Besoin de recharger! Allez les pouces! Allez! Repoussez-les de la zone! Éradiquez tous les ennemis de la zone! Idrissa. Idrissa. Te voilà. Je savais que tu t'en sortirais. Regarde ça! C'est ça que tu voulais, hein? Je t'avais dit qu'on ne devait pas avancer sans soutien. Mais on a gagné. Les Allemands prennent la fuite. Ne vous approchez pas, espèce de Schweinhund! Vous n'avez pas gagné. On n'a pas en retraite. Vous allez crever. Vous êtes cernés. On va contre-attaquer et vous écraser. Personne ne saura jamais que vous étiez là. On va mourir. Ma femme, mes enfants. On va mourir. Regarde ses yeux. Tu veux vraiment que ce soit lui qui gagne? Il nous déteste parce qu'il pense qu'on est inférieur. Si on recule maintenant, tous ces hommes seront morts pour rien. Attends. Ils pensent qu'on va rester là ou bien battre en retraite. Le plus gros de leur force se trouve dans les bois, donc... Quel est le dernier endroit où ils s'attendent à nous voir? La base allemande du château. Mais tu es fou, quoi? Les Français n'arrivent pas à battre ces fâches, Miag, ni même à s'approcher de leur QG. Et c'est toi qui vas prendre le château tout seul? Imagine leur tête si on arrivait à se faufiler par l'arrière et qu'on le capture. Ce sera quelque chose à raconter à nos enfants, Idrissa. Surtout toi qui es très vieux maintenant. À leurs yeux, on passera pour des rois. Tiens, petit frère, ça me plaît bien ce que tu dis là.